Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Luk, kdrêč 1, êlan 57 truh êlan 66. Hruê Êlisabet đih pui truh leh, ñu kkiêng kơ sa čô anak êkei. Phung riêng gah leh anăn phung găp djuê ñu hmư̆ thâo kơ Aê Diê bi êdah leh klei pap kơ ñu. Digơ̆ hơ̆k mơak mbĭt hŏng ñu. Hlăk hđeh ĭ mâo 8 hruê, diñu hriê čiăng khăt klĭt anak điêt anăn. Leh anăn diñu mĭn bi anăn gơ̆ Sakari, tui si anăn ama gơ̆. Ƀiădah amĭ gơ̆ lač: Hơăi, srăng bi anăn gơ̆ Yôhan. Digơ̆ lač kơ ñu: Hlăm phung găp djuê ih amâo mâo sa čô mâo anăn msĕ snăn. Leh anăn digơ̆ ngă klei knhal bi êmuh ama ñu, čiăng thâo ya anăn ñu čiăng bi anăn kơ hđeh điêt. Sakari akâo sa pŏk mthă điêt, leh anăn čih: Anăn ñu Yôhan. Jih jang digơ̆ bi kngăr. Hlăk anăn mtam, ƀăng êgei ñu ha êlah tlaih, ñu hlŏng thâo blŭ, leh anăn bi mni kơ Aê Diê. Jih jang mnuih riêng gah huĭ sơăi. Jih jang klei anăn arăng yăl dliê tar krĭng čư̆ Yuđê. Djăp phung hmư̆ pioh hlăm ai tiê leh anăn bŏ hdơ̆ng: Si wĕ anak anăn srăng jing? Leh anăn sĭt nik mâo kngan Aê Diê dôk mbĭt hŏng ñu.